Imphal West District ki lamsang kendra ki manung chanba khongampat khunau gi akoibada leiriba lau pari chamaga tara mangarom ngashidi kumgi nong likna chubana laufam kaya khoidokpa loiraba matung tempak leitum ngakta oina lehori lomi kaya amana kumsi sehi sibu kari thoklagadaba haina matomta sonjabaga loinana ishor bu warobagi mathakta ngasigi lengak asibu mapan thokna cheijaba ngamdrabasu thamoi nungda warobagi mami tahori mahoushagi khalkai tharaktuna kumgi nong likna churabasu houkhiba chehi singdadi maikai adomgi lomi singna lau adumak panakhi pothok ki chang hanthajarabasu laufam sing adudagi puthorokpa phauna chara nongkhanabadi ngamkhi kumsi chehi asida maru oina lomi singna ising phangdabagi kham thengna awaba mayok nariba asi maharabi amadi tendongyang fauduna khongampat khunau yourakliba khagong turenda sariba dam kaikhibana oihori laufam sing asigi meeoiba ising lakpham ama oiriba khagong turelgi mathakta sariba dam asi houkhiba kumja english singani tara taruktagi kaikhibada natana dam asigi nakyetta leiriba torban sing ningkhairektuna phumjin khibana ngashidi isingi ichel mapung fana chentharakpa ngamdabana lomi singna kokta khut hapa haibadu oihori yourakliba phibam asigi matangda khongampat gram panchayat ki upra pradhan waikhom chandra kumarna lomi singna thengnariba awaba sing asi kharadang oirabasu koknabagi damak khongampat gp gi pradhan gi bigeng makhada ningkhai khraba dam aduda pipe ani khak haptuna ising lakhanaba thorang paikhatli madugi mathakta ningkhai khraba torban gi saruk sing kothokpagi thabak kayarak tawki adubu toina ningkhairakpana ngasisu awaba mayuknari hojik pradhan gi mijeng makhada panliba pipe ani asinadi akoibada leiriba lofam lau pari chamaga taramanga asida mapung phana ising piba haibadudi khak oithokpa ngamloi haikhi hojik leiriba pose migidi loksan ekhoi lau salaga uba kangbu hingdi loksan pidaba yadaba kharasu lei aduna maram orakanda hayeng loksan pinanabu hona gadra lomi singsida aduki matik awaba chaitheng langaga leire aduna masi ekhoi mamang chahi 2016 dagi hourakanda awaba ji adum mayok naraga lakpani adu mari leinaba department sing ekhoi ge mi department sing da ju ekhoi haijaba kharasu leikhrabani leiriba singse ekhoi thabak oina athuba matamda ontho haninge haibasima ai side tagi khwai punamaki mapum thamjari chahi asigi oina lau panba ngamgadra amadi ngamloidra haibagi wakhalna awaba potlum puriba maikai adomgi lomi singna ising tabu leirabadi haiduna ngasi su lau panba ngamnaba laufamda thabak suna hori adubu lomi sing aduna ngasigi leingakna amadi kendragi mla na ahenba mijeng changbasu pamna hori akhoi khagong ariba khongapat ka posangmo tainaba jaga jidini ado matamdudadi akhoi tenwanagi singla chajarami hojikti singju yadre laktre lakhong tatkhibadagi ado hoji akhoi damjina kaibane adagi lausi sangam nipumuk leibaji akhoi hoji sing chaba phangdana leire nongchinggi phibamju natai chadabanina akhoi hoji lau panba yadre le hoti honari adu hayeng masi akhoi migi lau san mani lau san pi daba yadabanina aduna akhoi hoji yam kanna honari adu kai kamai tagodagi haibadudi akhoi hoji ingen yam salakadore hoji foda akhoi phibam mami ta dana leiri damgi singsi yobung amdana sida leire haibadi yobung amdreba pikhraba kano si ana masida asoba kalbert kumba asoba kano ma payam pubirgadi mayam singsi adum kaidani yogodabane masi sembidabana maramodina khoigi lau panbe yadana hoji sing leilena masakta damli sing leina hoi masi sing yobung amdana leire masi athu matamda sembidana tawdragadi khongangasi lau pari cham tramang leiba laufam mase mang hujik leire ifawda masi athu matam sembiu haidna sarkar gi department gi mari lenaba authority sing miyeng sing injari dam asi kai givagi awaba mayoknaba asi khakta natana dam asi gi nakalda leiriba canal futni phumuki changda ningkhai gibadagi houkhiba 2016 gi matamdagi ngasi phauba ising phangdabagi awaba mayokna duna lagli mari leinaba department singda wakat lurabasu ngasi phauba miyeng changbiraktabana mafam asida leiriba lau pari chamaga tara manga rom laufam asi lau udana leiri asina maram oiraga ngasi mafam asida leiriba lomi singsina sarkar gi mateng tabungai hauri cameraman sanaga loinana reporter ilabati sijagromayum times of manipur khongampat khunau